Сунжӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ бынӕттон хицауад зӕххы гӕппӕлыл фӕхъагъа сты. Раздӕр адӕмы фосӕн ривӕддон уыди, ныр ын хицау фӕзынд. Амалхъом адӕймаг дзы ныссагъта нартхор ӕмӕ дзы йӕхи куыстытӕ кӕны. Адӕмӕн та фос хизынӕн ӕндӕр уыгӕрдӕн радтой. Фӕлӕ ӕгӕр дард у, зӕгъгӕ, цӕрджытӕ сӕхи рацӕгъд-бацӕгъд кӕнынц, разы не сты бӕрнон кусджыты уынаффӕимӕ. Не сфӕлдыстадон къорд абалц кодта Сунжӕмӕ ӕмӕ быцӕугӕнджыты хсӕн балӕууыд. Хуыцау хорз ӕмӕ ӕнӕнадӕй раздӕхтысты. Сунжӕйы хъӕугӕрон цӕугӕдоны фӕстӕ хӕдзарадон зӕххытӕ. Цӕрджыты дзы фӕнды сӕ фос хизын. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныронг дӕр сӕ фос ацы хизӕнуӕттӕм тардтой. Уыдысты зӕрдӕрайгонд. Фӕстаг дыууӕ азы ацы зӕххытӕм фӕзынди хицау. Адӕмы бартӕ сыл нал цыдысты. Хъӕу куы сӕрой, уӕд нӕ фусдоргӕ нӕй. Уӕдӕ сыфауи заводджы нӕй, фабрикӕджы нӕй, ницы джис. Мамо ноджы естур раздахын дӕ бон куы нӕ у, уӕд куыд хъомӕ сӕрой хъӕуы мидӕг? Сой дӕр кӕйдӕр зӕхх у, уый дӕр кӕйдӕр зӕхх у. Уый уӕлӕ полигон у. Мӕ сын кӕм, кӕдӕм нӕ бахизой, уым кӕйдӕр зӕхх у. Бынӕттон администраци хъуыддагӕй йӕхи нӕ фӕсвӕд кӕны. Цы фазӕтты хызтой сӕ фос, уыдон хауынц хуымгӕндтӕм. Сӕ ныхмӕ цӕрджытӕн дӕттынц бар сӕ фос хъӕуы иннӕ кӕрон хизынӕн. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы зӕххытӕ уымӕн бӕзгӕ сты. Нӕ хъӕуы ис 800 гектары сӕрвӕттӕ. Мӕджы кӕд бон хизы 300 сӕр, уымӕй фылдӕр зы нӕ хизы. Хъӕуы быны адӕм та журын чӕуыл, уартӕ сын колхоз куы фехӕлди, колхозтӕ хӕлын куы райдыдтой, уӕд сын бар радтой, кӕсы быдыртӕ нӕ кусын, чӕм хизыны бар. Хӕстӕгмӕ рӕстӕг ивы, зӕххытӕ райстой арендӕйы, кусынчы, тауынчы, нартхор, картоф, цыдӕртӕджы тауынч. Мӕ зӕххытӕ радтой закъонмӕ гӕсгӕ иууылдӕр сын ис гӕххӕттытӕ. Мӕджы кӕй зӕхх райсӕм, мӕджы сӕрвӕттӕ кӕй зӕххӕй скӕнӕм, ай мах нӕ зонӕм. 14 000 адӕймаджы кӕм цӕры ӕмӕ йӕ уынгты дӕргъ фондз километрмӕ кӕмӕн хӕццӕ кӕны, уыцы Сунжӕ ис абарӕн чысыл горӕтимӕ. Цӕрджытӕ сӕ ныхасыл цӕхгӕр ныллӕууыдысты ӕмӕ сӕ ахуыр фехалынвӕнд нӕ кӕнынц. Кӕмӕй сын зӕгъынц, уыцы фӕзуӕттӕм сӕ сӕ фос тӕрын нӕ фӕнды, дард у, зӕгъгӕ. Нӕ фосдарыны куыстӕй, дам, ницы пайда уыдзӕн, фӕлӕ районы разамынд дӕр йӕ ныхасӕй райс-бавӕры дзаума нӕ аразы. Районы администрацимӕ ахӕм бартӕ нӕй, цӕмӕй хуымгӕнды зӕххытӕй хизӕнуӕттӕ араза, уӕлдайдӕр ахӕм стыр фӕзуат куы ахсой, уӕд. Хъуыддаг ууыл нӕ ахицӕн уыдзӕн, зӕгъынц цӕрджытӕ. Иу хатдзӕгмӕ нӕма рцыдысты. Адӕм дарддӕр дӕр тох кӕндзысты сӕ фосы сӕраппонд, сӕ хизынӕн сӕ фидын куыд нӕ хъӕуа, ууыл. Суанг Мӕскуымӕ фыстӕджытӕ амыхуыр кӕнынмӕ дӕр цӕттӕ сты. Пелиты Сабинӕ, Джиоты Николас, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.